A ko je najjači čovjek iz naše zemlje u svijetu, a? Ko? Nedžmin? To će Nedžmin. Ja sam najjači. A ko sam ja? Ja sam onaj koji može da razvali čak šestoricu. Da, ja čitavu šestorku mogu da razvalim. Mogu da ih razbucam, razvalim, podignem uvis jednom rukom, treznem od zemlju. A kako se zovem? Hajčik pogodite, da li se zovem Bakir ili Faro?